Rumah Panjai Kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Tabi bala mayuh kitai betemu baru ke sekali tu nampung cherita mengga ba tusun ti ke 17. Nyadi kita udah ninga ke mengga tu tadi udah mujur iya munuh Junan. Lalu pia mega pala apai iya ke digitang ba atas bedilang pan udah bulih taban ke iya. Nya alai udah iya bulih nya tadi dia deh mengga telu kechit tanah lalu naban kepala Junan enggau pala apai iya nya ke alai iya nya tadi lalu ngelalai ke nya ba siti endur. Udah nya bala iya pan dah sigi udah nuntung ba pintu kuta dia tang taja pia mengga enda ngasuh sida iya mansang kediri dulu nya alai nganti penatai iya baru sida iya lalu ngerapat tauka ngalah ke rumah Junan nya tadi. Enda lama deh nya udah mega ke nganjung pala apai iya enggau pala Junan nya tadi iya perlu datai baru ba tisi kuta nya tadi. Dia iya bala dia iya meda bala iya enda siu udah betabu dia. Munsuh enda ga berani pansut keluar lalu bala mengga pan enda mega berani tama kian. Kita enda guai dulu tama kita. Awak ka aku dulu tama ke kitai. Kita nganti ba mua kuta tu aja. Pia ku mengga madah ke bala iya. Udah nya iya palung kecit kuta lalu terengkah dalam nyin. Munsuh nadai meda iya laban agi petang hari. Alai mengga perlu belanda nuju rumah Junan datai da rumah tadi dia iya meda rumah tak puang. Nadai mensia siku. Laban ne semua sida ke lelaki udah nurun ke tanah mega. Perening iya ngagai bedilang dia iya agi meda unggun ba bedilang Junan ne tadi agi ira rengut empa api. Nya alai iya perlu ngambi unggun nya tadi sereta lalu tuchur ke ngagai punga atap. Udah api nyadi dia mengga perlu belanak baru iya tadi nuju rumah kantu sebuah agi. Datai iya din iya perlu nyelup belayar. Taun ke endang maya nya endang maya utai ke rangkai. Orang baru udah badu ngetau. Dia deh api ne tadi mudah bendar nyadi makai rumah. Rumah dua buah nya tadi perlu sama-sama retung nempa api. Nya alai meda utai nya tenyum rendah tampak terang laban api ke ngangus ke rumah dia deh sida ke bamuk di menalan pan nyu begau pulai ke rumah deka ngerara api. Au benung orang ke begau nya tadi dia deh mengga lalu nudok kediri enda memunyi ba utai ke petang. Munsuh endang enda nemu iya bisi dia. Nya alai sebarang sapa ke mansa ne sigi ditajar iya magang, dentum iya magang enggau sangkuh. Laban orang enda nemu iya belalai dia. Mengga mega endang nemu semua sida ke mansa iya enda sigi munsuh magang. Pia mega bala iya ke ba mua kuta pan bebendar deka ngelaban munsuh. Dinga kenu panjung sida iya. Nya enda nemu agi. Munyi nyu muli nyu munyi ka ngalah kempang munyi ku jaku orang tadi. Hari pe nyu deka rerak tawas udah nya neh. Menga lalu berumban kenu iya niki ke rumah. Dia iya lalu besatuk enggau munsuh. Peda kenu mata sangkuh sida iya datai ke menua meniga iti sekali lekat. Ba terabai mengha tu tadi. Laban munsuh endang sigi mayuh ngetan ke rumah sida iya nya agi mengkang betambu orang dia. Lalu nyepi utai enda alah tengah iya ari mua jalai. Dia deh mengha perlu kecit ke tengah laman baru. Iya perlu digasak ke orang dia dia. Bendar mega tu ngelaban orang dia ku cherita deh. Orang pan pia mega orang ke besaup ke iya. Nyau baka semut ke betarit ke indu utai. Nya mia tadi. Tudah mega tu diau da dia nyau baka orang ke ngerenang jalai iya biau kiba biau kanan ke ngelaban munsuh. Ni baka ke disumpit disipak dentum iya. Nyau beserengkai kenu bakai munsuh nya tadi. Udah digasak ke mega macam chara iya nya ngelaban munsuh dia tadi laban bala iya agi tinggal din. Ba kuta din semina iya nya aja udah niki ke rumah. Ke nya mih ka ke nyau dep private ke orang. Au ni ke ditumbit sipak dentum iya meh nya dia tadi mun ku aku dah. Ngemayuh nya mati. Mayuh nya ga orang ke datai. Alai mengga pan nyau sekut runding iya laban nyau nadai endur iya nyelepak. Iya mih nya tadi nyau datai kira-kira ba tengah rumah dia mengga lalu maut gelegar sereta disawang ke iya. Enda nemu agi pemayuh sangkuh ke entudi iya. Pia mega ai dimbur kurang ari atas. Nya meh semua utai tadi. Bala munsuh ke ngetan ke rumah sida iya dia tadi endang bebendar meh ka ngetan ke rumah sida iya laban satu tadi sida iya bedau entu nemu pemayuh bala mengga tu ke nganti di luar kuta. Sida iya meda siku mengga nya aja ke dipelaban ke sida iya. Nya alai ari nya tadi bala munsuh endang sigi enggau naka ulih ngenan ke rumah sida iya. Datai di baru rumah keno peda iya munsuh magang ga ngelingi iya. Pelaban baru ga mengga dia tadi. Datai iya ari luar kandang rumah dia mengga meda mayuh munsuh pemayuh munsuh tu tadi nyau enda nemu agi nyau chelum baka tunggul tebang. Pemayuh orang. Apai. Ti baka tu. Enda metu ulih laban aku siko. Pia ku ati mengga orang lalu begumpul deka besaup ke iya. Mua kuta nyau ditinggal ke iya. Tinggal ke sida iya. Mimit aja ke bedau mengkang din. Meda orang nya tadi nyau beterudus baru mujuk iya kiya dia mengga terlalu mantai ke ati kudi kenu iya nih. Tak lalu mengkechit meh mengga ku jerita weh dia tadi. Naka pengabis tulang iya setengah terebai. Iya perlu terengkah betisi kuta. Ngeliling kuta nya Endang bisi sepun pantu ku cherita. Pantu nya sekeda iya ke tumbuh berintai lalu digaga orang nyadi kuta kena nyaga rumah nya tadi. Laban bisi nya enda sigi ditanam orang pisi pisit ga pantu tu. Suba da ba rumah Junan digaga ka tu tu kuta sida iya. Sekali agi mengga enda liat ati iya perlu mekechet baru peda nyau telu telu ke atas kin ke. Nyau telengap munsuh meda iya. Da nya peda telu terengkah sepiak kuta enda jauh ari bala iya ke nan ari sepiak. Mengga perlu nyau berasai lelak bendar iya. Iya nyau asai ke deka luput. Dia tudah tuai panjung nyandih kediri iya ba uhh pun kayu sekayu. Uhh mengga pelalu ngemata ke bala iya bamuk ba mua kuta. Nadai enchauk siku munsuh iya ke deka keluar. Sigi semampai derejang sida iya memagang. Pia mega sida nya tadi. Enda ulih sida tama ke dalam. Tang belaban ba mua kuta nya meh sida laban kantu nya bangat nyau bedijir nganti penatai sida. Mayuh penapat. Ari penyu tawas bendar udah seput iya berasai lantang dia mengga perlu angkat baru. deka mantu bala iya ba mua kuta. Datai iya dia mengga lalu nguji deka tama ke dalam tang meh tudah tuai tak lalu udah lun ke orang dia ari dalam nyau enda nemu tunga agi utai nadai endur menselit empa pemayuh mensia. Nyepi utai bangat kelalu mar asai nya sekali agi mengga lalu kudik. Nama kantu tu tak bebungah. Ka sida empai nemu ku tu anak orang panggau. Lagi meh lubah ke kita pia ku iya mutap. Udah nya iya perlu nikal baru. Meda iya nikal dia bala iya ngumbai menga tu tadi rari. Sida perlu pamar digasak ke munsuh. Benung sida ke bekesepar ditachah ke munsuh dia sida meda menga nuat ke sekayu pun resak. Iya ke semak nya dia tadi sereta lalu dikena iya ngeraup munsuh ke ngagai sida nya tadi nih. Lalu dipipis iya ke atas kin. Nya meh munsuh nya ngena nemu agi ku jerita derinas iya ngena kayu nya tadi enggau dan dan enggau daun daun iya meh nya adan pirit iya ke atas kin. Tak lalu dipipis iya. Au. Nyadi bala mengga pan udah nya tadi nyempukun baru ari belakang. Entudi mengga iya ke mai batang kayu nya tadi. Nya baru sida iya ulih masuk ke dalam kuta kin. Laban sida iya nyau beterabai ke kayu iya ke dipegai mengga nya tadi. Datai dalam din mengga lalu nyandih ke pun kayu nya tadi ngagai rumah munsuh. Peda kenu perabung nyu deka tekerap ditinggang kayu nya tadi. Datai iya din iya perlu ngidup ka api. Nya meh mata sangkuh nyu bekechuit pansut ari atap. Laban sida iya deka numbuk mengga ari dalam rumah. Tang siti pun nadai ga kena. Nyadi nyau ingat ke bala iya lebih agi uhh bala sida nabau bala sa usin pan nyau bebagi sida nya. Bisi nya ngipa sebelah baru rumah bisi kedua nya tadi niki tangga nya meko cerita teriak munyi nyawa munsuh nya. Nyau nemu agi. Madah kediri mati apai indah digasak ke bala Sausin Sanabau tu tadi. Nya alai meda menga enggau bala iya pan nyau ulih niki ngagai rumah dia nya munsuh sebarang iya ke agi idup lalu ngerari kediri ngagai rumah iya ke bedau dempa api lalu ngenan din baru sida iya. Bala sida Usin enggau Nabau pan lalu deka ngansak ngalah ke rumah munsuh iya ke bedau retung tadi tang mengga lalu nagang sida iya enda ngasuh sida iya mansang kin. Umas, umas meh nya ke sekali tu ila kitai nya bebuti baru enggau sida iya awak ke tu nya sida iya nemu engka sida iya ngumbai kiti Iban tu tadi orang sengapa. Pia ku iya ngerara bala iya nya tadi. Nyalai ninga jaku mega nya tadi enda mega sida iya mansang ngagai rumah ke bedau angus nyin sida perlu nyurut kediri udah nya. Malik iya ngagai munsuh ke agi idup dalam rumah iya ke empai angus empa api dia mega tepeda kedungau. Benga pelalu nyapa ari tanah ngasuh iya nurun. Ooh nurun meh dungau dungau ti nuan amat berani tu aku tu menga anak meludai udah datai. Ka nuan bedau nemu empa mensia ke dikambuh keling sida bunga nuing. Sekali mati dua kali idup tu iya meh tu. Laban nuan dulu mungkal. Nulung ngajar kami. Awak ke nuan nemu. Enti nuan amat berani, ambi pala Junan ke udah dibai aku. Pia deka mengga bejaku nyapa dungau tu tadi. Nyakap siku nya. Tang dungau ngena ke kebut udah bunga dungau tu agi laban iya nya nemu pemerani enggau pengering mengga nya ukai utai delaban iya. Lebih agi lebuh seruai aku bibat malam dulu agi hari nya. Siku nadai meh bala kantu berani nurun agi. Nya alai sida mengga pan lalu naka ulih bepumpung kepala munsuh iya ke udah mati. Tak mai seneka ke ulih bai diri. Bangat mayuh pala munsuh. Mengga enda kiruh enggau sida laban iya nya semina ngemata ke sida iya aja. Nya alai udah nya tadi deh udah sida ke bulih pala memagang semua bala nya baru sida iya mulai kediri. Mengga lalu ngenudi kediri iya ari bala iya laban iya enggai ka munsuh nya bisi nitih ari belakang enggai enda bejaga enggai ka bala kantu tai nitih baru kini nya alai iya nya lalu ngenudi kediri. Sida perlu bejalai mulai kediri ari menua Junan nya tadi. Nyadi mengga semina mai pala apai iya meludai enggau pala Junan. Ku cherita, orang ke lumur dua mayuh bulih pala kelimpah ari mengga tang iya ke ngi mengga tu enda dipumpung iya. Iya nya Tuai Rumah Nabau. Nyadi tudah usin tu semina ke nembu ke dengah orang tudah tuai. Oh nyau ke lama-lama sida ke bejalai ne tadi nyau manggai ke tiga hari nya baru sida iya datai di menua sida iya empu di Batang Panang. Iya meh sida tadi nyau semak rumah dia sida perlu manjung. Dia kenu panjung sida enda nemu munyi agi nyau tetaung ke langit kin. Orang ke derumah perlu begau lebih agi bala sida ke indu indu laban sida iya nyu nyendia kediri deka nyambut antu pala ke dibai laki dibai menyadi dibai ambai diri empu meh nya. Semua bala pengayau pan lalu sampal magang datai ba rumah usin sehari nya. Lalu pia mega semua pala iya ke ulih sida lalu digempuru ke sida iya ba ruai mengga magang. Semua sida ke pulai ngayau nya sama bela gaga magang laban kayau sida iya rat bendar lalu sida pan nadai mega rugi lalu nadai gugur. Tuai munsuh Junan pan mati ga lalu pala iya pan udah ga dibai sida. Pia mega pala meludai apai mengga iya ke dibunuh Junan enggau bala iya suba sama mega ulih ambi mengga pulai. Nyadi pagi siti ulit ajan lalu diketas sida iya ngena pala iya ke ulih sida iya ngayau nya tadi. Udah ulit diketas nya baru sida iya Nadai nangi agi betundi bebuti enggau pangan diri. Nyadi limau tu pia ga bisi endar mati iya yen tadi deka ke mengga tang semua pengawa ke dalam bilik sida mengga sigi dikereja iya memagang ku jerita. Seduai iya Baka ke udah jadi diri melaki bini dipeda orang. Aaa udah tembu pengawa sida ke ngintu pala ke ulih sida iya ngayau nya tadi. Bala pengayau palu. Sama mulai kediri ngagai rumah sida iya empu. Nyadi enu limau tu bedau laban iya agi ngemas utai ke dalam bilik sida mengga. Tambah mega nyangka iya nya agi rindu lalu agi belala begulai besulu enggau mengga. Nyau hari siti nya baru mengga nganjung limau tu pulai ngagai rumah sida iya empu dili din. Sereta seruai datai dia limau tuai rumah nabau pan lalu mai mengga seruai limau tu dudok berenau di bilik. Nyadi baka aku tu igat sama mai seduai endu limau sama berandau di bilik tu dong laban ke ngelama tu aku tu enda kala ngenang utai baka tu. Kebuah pia laban sekumbang niang Dong Majan ke udah. Ninggalka kitai. Ati asai sepi aku agi mengkang enda nyamai. Pia mega baka nuan empu pan mega udah ga ditemu ngereja pengawa nya uhh tu enggau mujur semua utai begulai enggau uhh endo limau. Pengawa seduai iya ke udah tu nadai nama-nama ga dipeda taja pan seduai iya nyu udah begulai kediri nyalai ke lemai tu asai sepi aku. Aku enggai nyadi enda mansut ke jaku laban ba asai ati kami ke empu anak seduai enda ngaruh bendar begulai enggau pangan diri. Nyadi indi dong enggai nyadi enda ngiga tawing begulai enggau. Nuan idup. Laban nuan tu nyau mansang ditemu orang lalu mansang enda pungkang temuai. Nya alai dalam bilik seduai indai nuan nya enggai nyadi nadai orang indu ngambi ke bisi ngintu emparu utai dia. Nambah ke nya indai nuan nya pan nyau mega tuai nyuna agi sikar ngereja utai. Nya alai anak dalam runding aku siko seduai endo limau endang aruh begulai diri sama diri jadi diri melaki bini. Pia ku Nabau ngelubang ka penemu ngagai mengga seduai anak iya limau nya tadi. Mengga enda munyi entah enda nemu meh kitai sekali ke iya nya setuju ke tauka enda. Udah nya baru iya nyaut jaku aya iya nabau nya tadi. uhh pia ngetu aya baka jaku ke dipansut ke diri nya tadi manah endar. Dinga aku nadai digiga lebih ari nya. Nang uhh sigi dipinta mung jaku baka ngedi ngedi nya aja. Nya alai nyau nyaut jaku ari nuan nya tadi. Aku baka ke diatu enda madah kediri tunggai lalu enda mega madah kediri tu ka. Kebuah aku meri jaku nya. Laban ka sehari dua tu nya engka bedau meh kenuai iya jadi diri melaki bini. Tang nyau ke ila lusa ke dudi hari. Nama meh kebuah nya enda ti utai nadai nekul nadai nanggul. Pia ku saut mengga. Ninga saut menga munyi nya tadi dia diri mau pan lalu tuchum legup orang empu ai. Merening ari teluk dinding. Andal mati orang empu iya arap diri nya begulai sejalai enggau menga tu sumur idup. Au manah meh nya anak ti jaku nuan nya. Udah munyi nya. Kitai sama bela arap utai nya tadi nyadi enda rumbau enda sabau meh. Pia ku tuai rumah nabau tu bejaku. Jaku nya pan lalu ga diketu ke sida iya dia. Sida perlu ngena randau bukai udah nya. Aaa nyudah ngintu diri tengah hari nya tadi baru mega mulai kediri. Ari rumah Nabau ngagai rumah sida iya empu dulu agi. Ya naka tu dulu tusun ke sekali tu inya tusun ke 17 tu. Jadi udah tu kita ninga ke tusun ti ke 18 enda ila. Au serara dulu kitai mupuk.